Elang adalah salah satu dari jenis burung predator yang terdapat di seluruh Indonesia. Dalam bahasa Inggris, eagle atau elang merujuk pada burung pemangsa berukuran besar dari suku Accipitridae terutama genus Aquila. Elang adalah burung pemangsa yang kuat dan terkenal karena kekuatannya, dan telah beradaptasi menjadi salah satu predator burung yang paling ganas. Namun, para pemburu telah menjadi yang diburu, dengan banyak spesies kini berisiko ditembak dan diracun secara ilegal.